En morotfuaindólla, zeén muúmor rastar mazé yó dóri fare, fisór rastar mazé yó dóri fare, endilla maiyafuaindólla yó muúmor rastar mazé yó dóri fare, fisór rastar mazé yó dóri fare. Há, bazu ahle ókkole zodi biyáta edde abiyáta ódde óile yíanor mazé kessú forók goijjé de asé. Abiyáta zodi ódde óile, tóile uggúaye muúmor rastar mazé dhéila dóronor mazé honó ocubida nái. Zodi biyáta ódde óile íbattú ekká cíñça cittá endilla bec ó, e hotalla bóli íbattú dhéilar fuáñti endilla faní yó dóra foribó, en hoiyé de asé. Ila muúmor dhéila, fisór dhéila loiyóre thanatani diyé. Honó te bare de asé manúic ókkolóttun dhéila dóronnan, huzúrottún, huzúr sallallahu alaihi wasallamor torfóttun yían ki nái, sobut nái. Huzúr sallallahu alaihi wasallamottún sobut nái dhéila dóronnan, muúmor dhéila. En hoiyóre hodún kessún. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíantu añár uggúa báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, manúic ókkol fecáb fáhana gorí baade ze uggúa niki dhéila dóre de asé, e dhéila dórar sombonde muúntu ki dhéila dóribo náki nodóribo, yíanor sombonde maincór dormiyanor mazé hotá bec kom óiye. Bazi kiyé hoódde ki muúmor dhéila íba nái, fisóttu zibá niki dhéila dóra asé íba asé de. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde muúntu endilla dhéila dóijje de en nái. Yá ekkán. Ar ekkán óilde ki, maiyafuainde muúmor dhéila íbaré ki dóronnan, yían ki subut asé náki subut nái? Aññí añár báiyor sualor juab óilde, dhéila dóra zeggúa niki asé, uggúare Arbi bácagoto hísabe estejmar buli hoó. Estejmaror maáni óilde, fecáb fáhanar rastar mazé ziín niki napak ciz ókkol asé, íinoré dhéila loi otóba honó ticu pepar asé iín loi, biçir dola loi, e dóronor jiníc loiyóre zail gorí féla, dur gorí féla, yó uggúare córiyotor bacár mazé estejmar buli hoó, dhéila dóra en hoó. Ab ehón ahle ókkol, ahle elóm ókkole boyan goijjé de eçé, dhéila dóra yó uggúa zeén fisór rastalla asé, endilla muúmor rastalla yó dhéila dóra yó uggúa asé. Baki dhéila yó uggúa muúmor gúa dóriyóre añçañçi gorá, yar fore manúic ókkolor muúntu dahá za fán goríyore, nizor cáram zagare dóriyore gócagoci gorá, e dóronor iín córiyotor mazé nái de. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame goijjé náki nógoré, yíanor sombonde zekkán niki ektelaf óiye buli hoór. Rosul Islame éçe zeén dhéila dórar sombonde bazu kiyóttu hotá aiyér, éçe faní loiyóre hóssa goijjé de, yíanor sombonde honíkka aiyé de hondilla forman nógoré de, yían to honó di nofaribó. Tóile zeén faní dóronnan, faní hóssa gorónnan, e fecáb goijjé de éçe, zeén añára fottí kiyé yíanoré buzí fari, zani farir. Endilla dhéila dóijje de yíano nógoré en hoiyóre kiyé forman di nofaribó. Goijjé de yíanor mikká aksor bector ahle ókkolor rai bicí. Kiyólla córiyotor mazé hodún usul asé, hodún kowanin asé. Ziín niki añárar córiyotor bacár mazé hodúnoré hoó de ebaratun nos buli hoó, ar hodúnoré dolalatun nos buli hoó, ar hodúnoré ecaratun nos buli hoó, ar hodúnoré ektezaun nos buli hoó. Mani ebarot ziyán niki asé, córiyotor mazé ziín niki cóbdo ókkol aiccé Kuran ar hádisor mazé, iín dairek cóbdottú zodi buzá nogilé yó, hálote tokazaye buzá za dilla hodún jinis. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame éçe zeén niki faní hóssa goijjé de en asé, kiyólla fecáb zettór mazé iín nafak hámaha éçe kessú na kessú Rosul Islame iín loiyóre éçe foriskar goijjé. Tóile yían zeén faní loi ói fare, yían nila dhéila loi ói fare. Tóile e dhéila dóra hás gorí, zibá niki fisór rastar mazé asé, e fisór rastaré endilla foriskar gorón mazé zaiyóre, yían zaga foriskar ó foijjonto, éçe zekkán niki napaki asé, napaki yían zail ó foijjonto, tuáñttu tin bar éçe hompokké mosá gorá foribó. Hompokké endilla dhíla loiyóre musá foribó. Kiyólla, Muslim Córifor mazé Hozorot Salman rodiyallahu anhu tún ruwaiyat aiccé dé, tañí formaiyé dé ki hoóde añáráre Rosúl Islame mana goijjé tin dhílattú aró hom loiyóre esteinza gorónottú. E hotálla añára onoráttu dhíla zodi dóridde óile hom mazé tinnúa dhíla dóra foribó. Homman. Ar yáttu aró bec zodi dóridde óile tóile eçe aró endilla bezura hísabe dóra foribó. Hozorot Ibnu Kudama rohimahullah Mukdir mazé hoiyé dé 1 nombor jildor 102 nombor fisthár mazé hoóde diyán corto dhíla dórár mazé. Ekkán óilde ki foriskar ówa foribó, ar ekkán óilde tinnúa tuáñttú dóijjo de yían faa za foribó. Ér bútore zodi ekkán faa giyé, ar ekkán faa no za yían ódde óile yían thík no óibo, yían óilde Imam Cáfi sábor endilla ki mozhab, ar endilla ek jomaator endilla ki mozhab. Tóile dhíla dórár mazé zaiyóre, íin háñddi no ówa foribó, gundá zatiyo no ówa foribó, háiddo zatiyo jinis endilla no ówa foribó. Tóile zeén niki faní loiyóre fecáb fahánar zaga íinoré foriskar gorá za, endilla dhíla dóriyoré yó foriskar gorá za. Ar íinor mazé ahlem ókkole formadde zeén morotfuaindólla, zeén muúmor rastar mazé yó dóri fare, fisór rastar mazé yó dóri fare, endilla maiyafuaindólla yó muúmor rastar mazé yó dóri fare, fisór rastar mazé yó dóri fare. Há, bazu ahlem ókkole zodi biyata edde abiyata ódde óile yíanor mazé kessú forok goijjé dé asé. Abiyata zodi ódde óile, tóile uggúaye muúmor rastar mazé dhíla dóronor mazé honó ocubida nái. Zodi biyata ódde óile íbattú ekká cíñça citthá endilla bec ó, e hotálla bóli íbattú dhílar fuáñti endilla faní yó dóra foribó, en hoiyé dé asé. Tóile e hotálla ar bezura kiyólla lowa foribó yíanor sombonde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiyé dé ki, "ومن استجمر فليوتر." Hoóde ze honó kiyé dhíla dóredde óile íbaye bezura hísabe dhíla dóribo. E hotálla noóile tinnúa dóra foribó hompokké, ar noódde óile fañssúa, noóile háttúa, uddur foijjonto za, zodi zorurot ódde óile uddur foijjonto zaibó. Tóile añár báiye zekkán niki endilla sual goijjé dé asé, Rosul Islamor endilla subut asé naki nái, yían zekkán niki hotá hoiyé dé asé, tóile hotá yían córiyotor Rosul Islamor endilla ki báca hoiyé dé untú buzá zadde ki, ahlem ókkolor endilla rai mozin, ahlem ókkolor huá mozin, Rosul Islame zeén ére faní hóssa goijjé dé yían añára bekkúne endilla buzí farir. Endilla Rosul Islame dhíla no dóre en hoiyóre yó kiyé zodi yían inkar gorédde óile yíanoré luwa no za dé hotá. Zeén faní loiyóre endilla foriskar gorá za, endilla dhíla loiyóre yó ki gorá za, foriskar gorá za. Kiyólla yíanor mazé ahlem ókkolor bekkúnor ki ejma dé hotálla bóli, bekkúnor ek rai dé hotálla bóli. Tóile baki dhíla dóra zekkán niki asé yían zeén niki ói zai fare, endilla faní loiyóre zodi endilla estemal gorédde óile yían ói fare. Ar afzol óilde ki, uttom óilde ki, dhíla dóri baade ki gorá, faní estemal gorá, zodi faní tákedde óile. Tóile hotálla bóli, ze honó kiyé Rosulullah sallam goijjé naki no goré hotá yíanoré, íbaye fecáb fahánar mazé, zettór mazé yíanoré sual gorér, tóile yían bútoror jinis, yían honó kiyé deikké dé endilla honó jinis no, yían kiyé endilla foriskar goríyoré Rosul Islame hoiyé, goijjé, yían hoiyé dé endilla honó no, íin hodún manúic ókkolor tobiya háisiyote, hálote buzá za dé, buzí fare endilla jinis dé hotálla bóli, zeén faní loiyóre ére hóssa gorá za, ére endilla dhíla dóriyoré endilla ki gorá za, e fecábor rasta yíanoré foriskar gorá za. Baki dhíla dóri baade zodi faní tákedde óile faní dóron nan yían uttom beci. Ar dhíla dóille zodi íbattú zodi zaga yían foriskar ói giyói dé óile, saf ói giyói dé óile, tóile ettór mazé íbattú honó faní hámaha dóron nan zorurot no. Ar dhílattú aró ze zagar mazé niki endilla ki fanír endilla ki estemal gorédde óile bála beci óibo, ére zagar mazé faní estemal goríbo. Ar ze zagar mazé niki dhíla estemal gorédde óile ekká uttom beci. Ére faní loiyóre endilla hoctó en zodi ódde óile ére dhíla dóron uttom beci. Ar ze zagar mazé diniyan óit fare ére diniyan estemal goron yían óilde uttom. Tóile hotálla, tóile morotfuainde zeén niki estemal gorí faribó dhíla íinoré, muúntu fisóttu, endilla maiyafuaindólla yó zodi endilla cúzuk ódde óile tará yó ki gorí faribó, estemal gorí faribó. Mutamuti e zaga yían foriskar ówa foredde, zaga yían fak ówa foredde. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh bóli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.